Okay, class, good day sa inyong tanan. So, this is a continuation sa sets na lesson. Okay? So, ang content ani is the universal set and subset. So, this is for the week 1 sa inyong module. Are you ready? Okay, let's go. Okay, before to mag-proceed sa universal set and subsets, okay, let's have this first, null set. There are some sets that does not contain any element. These are called null sets or empty sets, usually written in zero nanay slash or open and close braces. So, ingana lang ang null set class, meaning does not contain any element. Pag ang imong set walay element, tawagan na null set. Okay, mao nang open and tanawan ninyong open and close braces. Tama. Walay element class, walay sulod. So ingana lang siya. Okay? So that is why tawagan na siya null set. Okay, let's have an example. Set of negative natural numbers. Okay. When we say set of natural numbers class, ang pangutana din na, okay, this one, first example, okay, set of negative natural numbers. Ang pangutana, naabay negative ang natural numbers. Correct. So, walay negative ang natural numbers. Since walay negative ang natural number, meaning, walay sulod ang imong set. Walay element. Kaya mo yung set of negative natural number, unsa may sulod nimo sa imong set, nga wala may negative ang natural number. So with that, your set is an empty or null set. Another example. Set of months in a year with 33 days. So set of months daw sa tuig nga naay mga 33 days. Ang pangutana, naabay bulan sa kalendaryo nga naay 33 days. Correct, wala. So since wala, meaning di na to masudlan ng atong set na months in a year na naay 33 days because we cannot find one. So that makes it a null set. Okay? So ingana lang class no, pag walay sulod, wala tay mabutang na element na iyang gipangita, then that is a null set. Okay? Okay. So unsa ang pagsulat ng null set? Oh, by the way, another example. Let's say for example, imong crush, no? Kanig yung klaro gini, imong crush. Okay? Ang imong crush gigugma kaniya, oh, nag-crush back siya sa imuha. Ang pangutana, nag-crush back siya, wala. Wala, no? Ikaw rin nag-crush siya, so meaning, null ang iyang pagka-crush sa imuha. Or null ang iyang pagka-crush sa imuha. So, empty ang iyang set. Kasi you cannot find love, no? Gikan sa iya. Okay? So, somehow, nga na example. Okay? So, unsa ang pagsulat sa null set? Okay. So, all you have to do is, first, syempre, pag magsulat tag set class, unsa ganito? Dapat capital letter. Okay? So, sulat kag capital letter. Let's say, for example, you have N. Unsay sunod? Syempre, you have equal, and ingon siya, pag null set, all you have to write is an open and close braces. So, that is a null set. Okay, or let's say for example, set C, so you write C is equal to close and open braces. Okay, so ingana ron ang null set. Okay, so let's proceed. So universal set na ta class and subset. So ingani na to pag-illustrate. Let's say for example, we have a classroom, no? Imagine na sa classroom ninyo. Syempre sa classroom, tama yun ang mga estudyante. And let's call this classroom U. Okay? So, ang classroom na to is called classroom U. And syempre sa classroom na ay mga
Very good. So naay mga estudyante. Okay? So let's say naratay 7 ka estudyante, no? So during that day, kanang adlaw, you were asked by your teacher kasi gitagaan mo assignment, no? So sulod sa inyong classroom, ana inyong teacher, okay class, you go now to your group kasi gi-assign mo grupo. So what you did is naggrupo mo. Okay, so mao na ninyong grupo. First, you have kaning tulo, let's call them A. Okay? And the other one is group B. So matingali mo na duha ka buok sa gawas. Mao na mga labad ng estudyante, no? Kanang walay ka grupo kay absent, no? Pag ano, nya kaning ubang grupo di sila magpa-appeal. Okay. So, sa inyong classroom, actually kanang imong classroom class, okay, kanang naka-rectangle nga classroom nimo wherein naata ng estudyante, that classroom is mauna na siya ang gitawag na universal set. So tanang naa sulod sa imong classroom or tanang naa sa imong rectangle, katong mga element na naa sa sulod is part of your universal set. So kinsa ang naa sa sulod? Okay, katong mga estudyante. So sa previous nato na video class, kabalo na mo unsang element. So meaning, ang sulod sa imong universal set or sa imong classroom are the students. And these are the elements of your universal set. Nakuha. So, ang universal set class naka-rectangle na siya. So, tanang nasulod sa imong rectangle, those are the elements of your universal set. In this case, ang mga estudyante, since ang atong example is classrooman. How about yung grupo? Okay, saron sa matong grupo. Sa imong universal set class, na kay na-create na duha ka grupo or duha ka set. We have set A and set B. Di ba? So na kay na-create na set A and set B nga naa sa sulod sa imong classroom or naa sa sulod sa imong universal set. And this set A and set B, these are the subset. Okay? Subset siya sa imong universal set or kung sa laktod na pagkaistorya, parte siya sa imong universal set. Okay? Murag sa imong universal, naggrupo na pud ka sa sulod. Okay? So meaning, you have set A and you have set B sa sulod sa imong universal set. And those set nga naa sa sulod sa imong universal set, ang tawag sa ila is subset. Okay, subset sa imong universal or part siya sa imong universal set. Okay? So ingan ang illustration ana. So let's have an example now. We will use numbers. Okay, so pag magbuhat tag universal set, una gyud buhaton si rectangle kasi that is the universal U, no? Which we denote U, yung rectangle, meaning that's the universal set. So, syempre, ang sulod sa imong universal set, okay, so naikay klase-klase na mga numbers. And sulod sa imong universal set, nakay gibuhat nga grupo diha, and we use circle. Okay? So let's say for example, we have set A, which is, ang sulod sa imong set A, si 1, 5, 7. Then another set, we call set B, which is 2 and 6. My question is, unsa ang element na naa sa imong universal set? Sige daw.
unsa mga element nga nasa universal set? Okay, very good. Okay, but before that, this illustration class is called Venn diagram. Pag makakita gani kag rectangle, tapos na circle, no, na mga circle na number sulod, tawag ana siya Venn diagram. Okay? So let's go back unsa ang element sa imong universal set. Okay. So under your universal set, you have element 1, 2, 3, 4, 5, 6. Actually, these are the numbers nga naa sa sulod sa imong rectangle. So, unsa pa ang set na makita nato dina? We have set A. Ang set A naa kay 1, 5, 7 na element. And also, set B naa kay 2 and 6. Okay. So, unsaon nato pagsulat karon class ang subset? Okay? So, using this one, makita ninyo na kay A, then na kay murag sino nga murag, okay, C. So, that is, also you have B na napay murag C, tapos U. And this, kani sila class, okay, kana sila is symbol na sa subset. Okay? Meaning A is a subset of your universal set. And B is a subset of your universal set. So, yung na lang siya, no? Okay. Another example. Again, you write a rectangle. You put U as your universal set. And we have several numbers. By this time, class, tanawan ninyo ang mga numbers, ha? Kung naamoy nakita. Then, we write two circles. So, we have circle na A, and we have circle na B. Unsay napansin ninyo? Ganina, ang duha ka circle is separate. Okay? Karon ang isa ka circle A naa sa sulod ni circle B. Unsay buot pasabot na. So, but before that, let's arrange the numbers. Okay. So, ang sulod sa imong universal set is, okay, tanawan ninyo mga numbers, ha? Okay, nata 11, 12, 13, 14, 15, no, 16, 17. Maybe you will ask, sir, nganong isa lang man ang imong, okay, tingnan mo, sir, nganong isa lang man ang imong 13 din na? Nga sa imong diagram, Venn diagram, na kay duha ka 13. Okay? So, let's review sa lesson nato sa previous na video. Let's define katong roster method. Unsa ingon dito? Okay? Sa roster method ingon, note that the order of element and repetition of element are immaterial, meaning elements can be written only once and in any order. So meaning, bisag duha na ka 13 diya, maupat lang na siya class, dili na siya magmatter. Ano man, we need only to write that one once lang kasi unique ang mga elements. Okay? So bisag 5 na ka 13 diya, pagbutang nimo sa imong roster method, isa lang imong ibutang. Nakuha? So, don't get confused, ha? Duha ka 13 tapos, mingon mo na, isa lang akong gibutang diri. Okay? So, dili na siya magmatter. Okay, next. Unsa ang set nato nga next? Yeah. Set A. Set A, natay 13 and 16. Very good. How about set B? Sa set B natay 11, 13, 16, 17. So, by this, makasulti ta karon nga si A is a subset of your U. Nga naman. Okay? Naama sa sulod si A sa imong rectangle. Okay? And also, si B is a subset of the universal set. Nga naman. Naama siya sa sulod sa imong U. And also,
A is a subset of your B. Nga naman si A naa sa sulod sa imong B. Nakuha. So by this, we can now define what is a subset. Okay? A set or a subset is, let's say for example, set A is a subset of set B if all of the elements of set A are element of set B. This means that set A is contained inside the set B. Nakita nyo ganina? Contained. Si set A contains sa set B, meaning si A nasa sulod ni B. And si A and si B nasa sulod ni universal set. So we can write this as A is an element of your B, which read as set A is a subset of, A is a subset of your B. Nakuha. Okay? So let's illustrate. Mao ni siya. A is a subset of B. Tanaw na to. So from the definition class, ingon siya, all elements daw na nasa imong A. So what are the elements sa imong A? Si 13 and si 16. Then next, ingon siya, elements are elements of your set B. So ang element daw sa imong A, dapat elements po siya sa imong B. So si 13 o si 16, makita ba nimo sa B? Correct. So meaning, since ang imong element sa A is makita nimo sa element sa imong B, meaning A is a subset of B. Di mangutana mo, Sir, balihon din nato, B is a subset of A. Well, let's try. Let's look at the definition. Okay. Set B, unsa ang mga element na nasa imong set B? Okay, so na kay 11, 13, 16, 17. Ang pangutana, si 11, 13, 16, 17 naa ba sa imong set A? Tanaw na to. Nawala. Mingon mo naa. Naa lagi, pero ang naa si 13 lang o si 16. So meaning, this is not correct. Kung may manggod kag subset, dapat ang tanan nga naa sa imong B dapat naa gyud sa pikas. Pareha aning naa diri. Kani silang duha naa gyud diri. But kini sila tanan wala diri. Kaya naa diri si 13 lang og si 16. So meaning B is not a subset of your A, but A is a subset of your B. Nakuha? So ingan ang subset class ha. So tan-awon lang nimo sa pikas ang imong element kung naa sa pikas. Okay? So i-reason nato na kay mali man na siya. Dili man na siya pwede. Okay? So reason pud nato ni. Okay, let's continue. I-reason sa nato ni class ha. Okay, let's continue. So, we can also determine subset of a set by considering each element and combination of elements as a set. Moreover, every set is a subset of itself and an empty set is a subset of every set. Okay? So, unsa ni siya? Let's have an illustration. So, let's say for example na kay set A, which is, ang naa sa imong set A is si A and B. So, ang pangutana diya, determine all the subsets of A. When we say subset, mga element na pwede nato makita din na. First is we have AB. Anong AB man, sir? Tanawa. Mayroong ganitag subset, since subset man ang gipangita class, di ba? Then, kabalo naman tag unsay definition sa subset. Ang subset are those element na makita nimo diri na naa sa pikas. So, ang pangutana, first, giingon, every set is a subset of itself. So, automatic yun na siya, class, no? Kung unsay makita nimo din na, automatic subset yun na siya.
Okay, you write that one. Second, ingon niya, an empty set is a subset of every set. So class, without no further question, automatic tanang set nato class. Okay, let's say for example set A, kanang set A naagyud na siya empty set. Any kind of set class naagyud na empty set na naka-assign sa iyaha. Okay? So, naana tay subset ganina na A, B, naana pud tay subset na empty set. And also we have A. Okay, set A, natay set A. And we have set B. Ang pangutana, okay, this is or these are elements na makita nato or these are subset of a set. Ang pangutana, haning si A nga set A, class bisag isa lang na set gihapon na siya ha. Si set A ug si set B, makita ba na nato dito sa tuang set? Naa wala? Naa. So meaning, since naa sila, subset silang duha sa atong given na set. Okay, so meaning, kanang tanan natong gisulat class, mauna sila tanan ang subset ni A is equal to AB. Okay, let's have another example. Okay, nadari. Determine all the subset of A is equal to 1, 2, 3. So you have 3 elements, no? 1, 2, 3. Okay. Unsa ganitong unang element na dapat nato isulat? Oh, ang gingon ganina nga every set is a subset of itself. So automatic na kay set 1, 2, 3. Ani kaduha unsa ingon niya? Tanawa ha. Kay kana siya makita man nato tina. So automatic na. Next. So ito ingon niya ganina, empty set is a subset of every set. So meaning, naagyud na si empty set sa imong set. Then, next is katong tinag isa. Ano man si 1, si 2 nga set, si set nga 3, makita na nimo gihapon diha class. Naa na sila. Okay? So, naapod tay 1, 2, naapod tay 1, 3, naapod tay 2, 3. Tanawa ka na sila class. Okay. Kana sila tanan, makita nato diha. Kung inyong mapansin class, mura siya combination lang, no? Ang combination na inyong mabuhat sa kay 1, 2, 3. Unsa mga combination ninyo makita kay 1, 2, 3? Mao na ni sila. Okay, ang mga combination ninyo muna mabuhat, una, na kay makuha nga combination na kani. Pwede pod tinag-isang lang combination. Pwede pod tinagduha na combination. Maybe you will ask, sir, pwede ka ni sir? Okay, so i-reason sa nato ni class ha. Mangutana mo, sir, pwede magsulat kog ingani 3-2? Combination man gyapon na, sir. Or 2-1, sir, or 3-1. Okay, balik ta sa atong lesson na pod previously. Ingon dito, again, note that the order of elements and reputation of elements are immaterial, meaning elements can be written only once in any order. Okay? So in any order, kaisa lang na sila. Meaning, kana siya class, o kana siya, the same lang na siya. Okay? Kaya naman, dili man mag-matter kung saan mo pag-arrange. Okay? So meaning, they are counted as one. Si 2, 3 o si set 3, 2, they are the same. Okay? Nakuha ninyo na. So, since wala na yung appeal na, so, tanggalo na to. Okay? So, these are now your subsets. So, your subsets are, then, they are separated by comma pag magsulat mo.
And let's count how many. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and we have 8. Okay? So the question is, determine all the subset of A is equal to 1, 2, 3. So pila ka buok? You have 8 subsets. Ang 8 ka subset, you have 1, 2, 3, Null set, set 1, set 2, set 3, set 1, 2, set 1, 3, and set 2, 3. Ang problema nato class, what if ang atong set daghan? Okay lang kani, kay you only have 3, di ba? Tulo lang ka element. So dali ra ka mangitag combination ana. What if class, ang atong kuan is papangitaon tag pila ka book subset if ang element daghan kaayo. So before nato na ma-answeran, dapat makabalo sa tani. The cardinality of set. Okay, the cardinality of a set is the number of elements in a finite set. Number of elements in a finite. When you say finite, okay, tapos naman tayo na sa previous na video, di ba? Na-infinite o na-finite or finite set. Okay, so finite pa na pagka-pronounce, so finite set. Okay, so number of elements. So bilangon rin mo or mao na ang iyang symbol class o kani. Mao ng cardinality of set or the number of elements. Kailangan nato ni siya class later on. Ano man, let's say let's solve this one. Kanang example nato. Okay? So you have 3 sets or 3 elements. Makita niyo naka 3 elements. Okay, sa imong set A, nakay 3 elements, 1, 2, and 3. So meaning, unsa ang cardinality ana nga set? The cardinality is equal to 3. Ana lang. When we say cardinality class, bilangon ra nimo pila ka buok elements ang naa sa imong set. Since tulo man na kabuok, meaning ang iyang cardinality is 3. O kani. Cardinality man na. Okay? So, ano lang ha? When we say cardinality, bilangon lang nimo ang number of elements. So, class, using the cardinality, tanaw nato kung masolve ba nato gihapon ni siya. Kaning 8 kabuok na. Kaning 8 to. Di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Using cardinality. And dili na ta mag-combination. Using this formula. So, you have 2 is raised to the power of, unsa gani ni class? Yes, cardinality na, di ba? Or the number of elements. Gamiton lang nato ni na formula class, okay? Para makasolve tag pila ka book subset ang mabuhat nato sa isa ka set. Okay? Where kaning 2 nimo class, 2 is constant, okay? Constant yun ng 2 ha. Di na yun na formula na. And this, okay, remember niyo sana? Okay, that is the cardinality or the number of elements in the given set. Katong gibilang nato. Okay, let's have an example. I-try na to pag-solve niya itong ang atong given. Kani, i-try nato ni pag-solve. Tanaw na to kung 8 bagyo ang atong makam up. Okay? So, since 8 ka subset ang atong na-create. So, using the formula, this one, so you write 2, then after sa 2, write the cardinality, mao ni siya. Cardinality or kani pila ka buok, pila man na ka buok. So that is 3, so isulat niyo muna diya 3 ka buok. Okay, so meaning 2 raised to the power of 3. So you meaning you multiply tulo ka 2. Okay? So that is 2 times 2 times 2. Pila man na? Equal to 8. So meaning 8. So the result is 8. So tanaw na tong 8 bakla. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So muna na akong giingong class. Kaya nga naman, if daghan man good, maglisod na ta. Okay, mangita tag daghan na.
So before that, ato sa ning reason. Let's continue. Okay. How many subset do the set D 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 have? So ang gipangita diri class pila ka buok subset ang pwede nato mabuhat ani nga set. So unsa man nato? Kung ato nang tinambanon, isulat natong tanang subset. Kabalo naman ta mo sulat sa subset no. Let's try to write. So you have set 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Naapo kay set nga null set, na kay set 1, set 2, set 3, set 4, set 5, set 6, 7, 8, 9. Oh no, walay 9. So, napo kay set 1, 2, kay set 1, 3. Actually, daghan pa kayo class, no? Napa kay 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7. Pwede po kag 2, 4. Naapa kay combination sa tag-tulo, napa kay combination sa tag-upat, napa kay combination sa tag-5. Perting dagana. Then, ang pangutana, mabilang ka na nimo, kung mano-mano nimo, it takes time class. Makuha nimo pero, maybe, base paabot sa top mo, masipyat ka. So, in this case class, since ang gipangita is how many man, okay, ang imong buhaton, you use the formula. Unsa itong formula? Okay, formula is 2 raised to the power of NA or the cardinality, which is equal to 2. Then you count NA, pila man ang NA, so that is the number of elements. Pila ka book number of elements nato? You count. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8. So that is 2 raised to the power of 8. Then expand. So 8 ka 2, you multiply 2 times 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 2. That is equal to 256. So that is down the answer. Meaning, therefore, there are 256 subset in set D. Okay, so ingana lang class. Mag-solve og subsets. Kung pila ka book subset. Okay? So, you try this one. Okay, how many subset do the set C, E, F, G, H, I have? Sige, una-una daw ninyo unsaon. Okay, nakauna-una na mo. And let's try. So, again, since ang gipangitay sa how many subsets, use the formula. Okay, 2 is equal to, then raise to the power of, pila ka buok element? So, you have 6 elements. We have E, F, G, H, K, I. Then expand. 6 ka 2, multiply. That equals to 64. So, therefore, there are 64 subsets in set C. So class, I hope na naamoy na sabtan, at least, again, nakatabang ni sa inyo, nakaalalay sa inyong module. If you have question, clarification, again, you can comment sa atong comment box unsang wala ninyo sabtan para maklarify nato, pwede nato siya i-correct. And I will make a video para mas maklaro ang mga butang wala ninyo na sabtan. Okay? So, again, always stay at home, guys. And please, okay? So, hangyo si El Maestro, you ask your friend, no? Kasi makatabang ni sila. Please let them, subscribe this channel para sa bagong uploads, every week natin bagong uploads, no? Na kung unsang nasa inyong module. So, please subscribe and hit the bell
para ma-notify mo sa mga bagong natong upload. Again, this is El Maestro signing off.